Bakanımızın önderliğinde Orman Genel Müdürlüğü'nün katkıları ile İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü'nün tüm Türkiye'ye örnek olacak ve gelecekte gurur duyacağımız ağaç dikim töreni için toplanmış bulunuyoruz. Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Sayın davetliler, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda 1 dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.